Ibo to hami do edaku songot dia ho. Naburju do ho eda. Alai tok ko jono tutuhani pasah hadirin. Alana ibo to hami do di namar sai tinang ho do tok na menjaga. Manang narok peha urangan nami da edaku amang pauku marsia juam ma. Jadi mau lihat tema di Tuhatta, mau lihat tema nang di Tasaluna. Jadi di like kuro ibotokku Las Roha ade. Kalau tumpe tak si pardobek kena tua pasatamu ada nago tula musim mengucong. Mau lihat tema di Tuhan halo berbeda mah atau kesalahan na dua jadi semua hatani pasa madohonon na milay do ito pinatik penujur menna tu topi nitabian tu dia hamu mangalaka bahasa itu simahamu dapat apa rasulian tu akagay sa masulu sa butian di tiga ras bunga sa di pasatamu ada nagok tu ula musim mangucong osro hanami manabayang katami yang nami Tuhan ma nama masu songoni ma pasatonai ma ulosela mulai untuk ibotokku botima jadi baik kau majo amang parkursi nami jadi nalaho pasahaton uloselaon baik majo edeta tangi yang ni day nangi baik majo puak. Semogalah kalian rumah tangga yang penggeng sampai sahur matua. Biarlah bere-bere kami ini semua jadi anak Tuhan, anak yang takut akan Tuhan, yang bisa membahagiakan Bapa dan mamanya. Ibu tohami do edaku, songot dia ho, naburju do ho eda. Alai tok ko jono tutuhani pasah hadirin. Alana, ibu tohami do di namar sai tinang ho do tok na menjaga. Manang narok peha urangan nami da edaku amang pauku marsia juam ma. Satu sadarion saya tapa rezeki mahita sehat-sehat sudah dah. Songonaki do koko ede hojo eda tangi yang ngidai nangi. Oke. Nang si patah